কতদিনের রিলেশন? বছর পাঁচ হবে। কেন? একবার জানালি না। সম্পর্কটা তো আমার, বিয়েটাও আমার, পছন্দও আমার। তোমার জানার প্রয়োজন? এবার তো জানলে। তাহলে আমি যদি গিফট দিই, সেটা আমার পছন্দের হওয়া উচিত। তোকে দিলাম, দেখ। আভা। 7 দিন ধরে অরিজিতের প্রোফাইল অবজার্ভ করছি। Good choice. তোমারও। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, ভালো লাগায়, ভালোবাসায়। আনন্দ আর ভালোবাসার দীপ্তিতে গড়া সমুজ্জ্বল পরমা, ঠিক তোমারই মতো। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। Khulumkha, ang Sunita Murasing. Norok jotono no lamsogo chini tabuksa jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaiano tinini koktwma bokhorokrok. First lohijak koktwmani bisingtwi Kailasahar thanani police Lokisora Bridge amchaini Mithu Chaudhary mungwi khoroksa borokni nogo raid khlai manjakha 35 kotra brown sugar. Bari mungwi arrest khlaijakha Mithu Chaudhary ni bihik Mambi Chaudhary tei Latiapara amchaini Nirmal Malakar. Phiyaba patimung thaini kharjak nokni nokphang. Nok nukhungo kesi kwnwi wnglaimani patimungno twi Susanto Deb mungwi khoroksa sikla sak sakno thwimani koktwma. Patimungni koktwma mankheno patimung thai thangwi sogwikha NCC thanani police. Bishalgarh bwkhaksa hospital ni gents toilet o khoroksa senior ni khe siklani mang kwthwi kwlaijak manmani koktwma. Patimungni koktwma mankheno patimung thai thangwi sogwikha Bishalgarh thanani police tei Bishalgarh mondol achukphang Tapan Das no khobwi tei adongrok. Swkango khokjakmani bike no khobwi khoroksa sikokno arrest khlaikha East Agartala thanani police. First Lobona Hangko Dorbar no goti saka East Agartala thanani police. First lo haino hai Agartala Badharghat rail station ni simi Cameroon ha kotorni Austin Ayok Ita mungwi khoroksa borokno arrest khlaikha Amtoli thanani police. First Lobona Dorbar no goti saka police. ADC Chongbari no bwskango tonwi Nepal Tila amchaini Durbasa Khola door to door campaign o ongkhorkha Demchara Kuchuchorani BJP ni candidate Bipin Debbarma. Abo hai kheno Kukichara amchaio khlaijakha nokhla kuthum panda. Tabuk koktwma sukrubwi. Phasalo hijak koktwmani bisingtwi Kailashahar thanani police Lokhisora Bridge amchaini Mithu Chaudhary mungwi khoroksa borokni nogo raid khlai manjakha 35 kotra brown sugar. Parimungo arrest khlaijakha Mithu Chaudhary ni bihik Mampi Chaudhary tei Latiapara amchaini Nirmal Malakar. Phiyaba patimung thaini kharjak nokni nokphang. Asalni patimungno twi koktwmani bisingtwi sai mankha Kailashahar thanani police ni thani huijak koktwma manjak tongmani hai kheno Lokhisora Bridge gana amchaini Mithu Chaudhary ni nogo raid khlaikha. Aswk bini nogo raid khlaimani jorao bag bisingo manjakha 35 kotra brown sugar. Abo hai kheno koksilsamung kasakha Mithu Chaudhary tei bini bihik kuthungma jora romwino brown sugar ni baniya khlai tongo hinwi. Phiyaba police thangmani termani patimung thaini kharjak nokni nokphang Mithu Chaudhary. Paithago police Mithu Chaudhary ni bihik Mampi Chaudhary tei Latiapara amchaini Nirmal Malakarno arrest khlaikha. আমার কাছে একটা ইনফরমেশন ছিল যে লক্ষ্মীছড়া ব্রিজ সংলগ্ন মিঠু চৌধুরীর বাড়িতে এখানে ব্রাউন সুগার বিক্রি করা হয়। সেই মোতাবেক আমরা প্ল্যান করে ওনার বাড়িতে আমরা রেড করি। এবং খবরটা পাওয়ার পর আমরা এসডিপিও স্যার এবং ডিসিএম ম্যাডামকে আমরা খবরটা জানাই। তারপর ওইখানে আমরা রেড করি। ওনার বাড়ি থেকে suspected to be brown sugar 35 kilos vials আমরা সিজ করি। কতজনকে অ্যারেস্ট করা হয়েছে? বাড়ি থেকে আমরা দুজনকে আমরা ডিটেইন করেছি। মিঠু চৌধুরী ওনার বাড়িতে নেই, বাড়ি থেকে পালিয়ে গেছেন। ওনার স্ত্রী এবং ওনার যে একজন সহযোগী নির্মল মালাকার, ওনাদেরকে আমরা ডিটেইন করেছি। নির্মল মালাকারের বাড়ি কোথায়? এটা লাঠিয়াপাড়া। এখন তাদের বিরুদ্ধে আমরা এনডিপিএস দ্বারা একটা কেস নেব। ঠিক আছে। Aswk raid khlaimani jorao manjakha Kailashahar-ni SDPO, Kailashahar thanani OC Tapas Malakar, DCM Rimpi Deb. Abo hai kheno patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk police. Kailashahar-ni simi Uttam Debni kokthum, Chini Khorang. Nok nukhungo kesa kwnwi wnglaimani patimungno twi Susanto Deb mungwi khoroksa sikla sak sakno thwimani koktwma. Patimungni koktwma mankheno patimung thai thangwi sogwikha NCC thanani police. Asalni patimungno twi koktwmani bisingtwi sai mankha Rajakhor Agulini Gorkha Bosti Notun Palai amchaini Susanto Deb mungwi khoroksa sikla nogo kesa kwrwng wnglaimani patimungo sak sak thwimani koktwma. Patimungo sai mankha thwi thangnai Susanto Deb talnwi swkang kaijakmani hinwi. Thwinani swkang Susanto Deb nokni bororokni bagwi suicide note swi kwlangmani koktwma bo kasai phaikha. Patimungni koktwma mankheno patimung thai thangwi sogwikha NCC thanani police. সকালে আয়া আমি তো ডাকাডাকি করতেছি। আমি তো সকালে আয়া ঘর দরজা ডাকাইতেছি। তো এই খুলে না। তারপরে এদিক দা, এদিক দা, পিছনটা গেছি, পিছনটা গিয়া যখন জানলা ডাকাইছি, আওয়াজ করে, তখন তো মনটা কিরকম লাগবে। এই ছোট পোলা ওই করে ঘুমাই, ছোট পোলারে আমি ডাক দিছি, জানলা সবাই খুলছে, খুললে সবাই দিয়ে দরজা খুলছে, দরজা আমি এই দরজা খুলে সবাই ঢুকছি, ঢুকে মুখে খুলে ভেঙে দেখি। Yang tei khaksa phaising hinkhe asalni patimungno twi Gorkha Bosti Notun Palai amchaio gwnangwi nukjakha khakhamung. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Bishalgarh bwkhaksa hospital ni gents toilet o khoroksa siniya nukya siklani mang kwthwi klaijak manmani koktwma. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Bishalgarh thanani police tei Bishalgarh mondol achukphang Tapan Das no khobwi tei kubun adongrok. Patimungno twi koktwmani bisingtwi sai mankha, Bishalgarh sakhamnogo khoroksa siniya nukya borok haphaimani koktwma. Abai jorao khoroksa siniya nukya borokni mang kwthwi klaijak mankha Bishalgarh sakhamnokni gents toilet o. Patimungni koktwma mankheno patimung thai thangwi sogwikha Bishalgarh thanani police. Abai kheno thangwi sogwikha Bishalgarh mondol achukphang Tapan Das. আমরা একটা খবর পেলাম যে বিশালগড় মহকুমা হাসপাতালে বাথরুমে একজন লোক মারা গেছে, আমরা মনে শুনছি। শুনে আমরা সবাই ছুটে আইছি, আইয়া দেখলাম যে সেই লোকটা এখনো আছে ওই জায়গার মধ্যেই। ডাক্তারবাবু তো বললো যে উনি মৃত। এটা শুনে আমরা আইছি বিষয়টা দেখার জন্য। এমনিতে কোনো পরিচয় টরিচয় পাওয়া গেছে? না, না, এখনো কিছু বোঝা যাচ্ছে না, কোনখানে বা কি, এটা তো লাস্টে যেভাবে আছে, এটা বোঝা যাচ্ছে না কি। এখন উদ্ধার করলে, এখান থেকে বের করলে বোঝা যাবে কি। কি শুনে এসেছেন এখানে? আপনাদের মাধ্যমে শুনলাম যে এখানে হসপিটালে একজন, যে একজন টয়লেটে একজন, হ্যাঁ, অজ্ঞাত পরিচয় বলা যায়, মানে মৃত অবস্থা রয়েছে, যেটা ডাক্তারবাবু বলল। সেটা খবর পেয়ে আমরা আসলাম কি দেখতে। প্রশাসনের পুলিশ এসেছে? এরপর থানা থেকে পুলিশ, হ্যাঁ, আছে। প্রাথমিকভাবে কি জানতে পেরেছেন? কিভাবে না, এরকম? এখন প্রাথমিকভাবে আমরা কিছু বুঝতে পারছি না। আপনারা যেমন দেখছেন, আমরা এমনই দেখছি। একটা অভিযোগ পেলাম যে পুলিশ দীর্ঘক্ষণ যাবৎ মৃতদেহটা পড়ে রয়েছে, তারপরেও উদ্ধার করে বের করছে না বা পরিচয় শনাক্তের চেষ্টা করছে আমরা তো এখানে আসার পর সঙ্গে সঙ্গে আমরা বিশালগড় থানা ওসির সাথে যোগাযোগ করি, যাতে দ্রুত লাশটাকে এখান থেকে বের করা হয়। Patimungno twiwi chetugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk bwtharjakma de haiya khe ba sak sak thwima de hwnwi. Phiya ba aswk Bishalgarh sakhamnokni gents toilet o mal kwthwi manmani patimungno twiwi achaijak tabuk balbidai swngmung. Bishalgarhni simi Jiboni kokthum chini khorang. Swkango khokjakmani bike no khobwi khoroksa sikokno arrest khlaikha East Agartala thanani police. Phasalo bono hangko dorbar nogo tisakha East Agartala thanani police. Patimungno twi East Agartala thanani OC sakha lai thanai 22nd March salmari o Bonomalipur Girls Buchung School ganani Pritom Debbarmani khungsa Royal Enfield bike khokjakmani. Aboni yagulono patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorwi sawi mankha a bike malkhungno Moropur thana amchaio nukha hinwi. Aboni yagulono East Agartala thanani police Moropur thanani police chaitugwi naitugmung bai a bike malkhungno recovery khlaikha. A bike no patimungo kwrwngjak tongnai khoroksa sikokno Bishalgarh Morabari amchaini arrest khlaikha East Agartala thanani police. Bini mung Bishal Das. Abai hinwino sakha East Agartala thanani OC. গত 22 তারিখ গভীর রাত্রে একটি royal Enfield bike চুরি হয়েছিল। চুরি হয়েছিল আমাদের বনমালীপুর গাছবুজং দিঘির পূর্ব দিকে বিক্রম দেববর্মার বাড়ির সামনে থেকে বাইকটা চুরি হয়ে গেছিল। তো ভাই আমাদের সাথে কমপ্লেন আসে, কমপ্লেন আসার সাথে সাথে আমরা আমাদের এই বিষয়টা বাইকের ছবি থেকে চতুর্দিকে আমরা সাথে সাথে ইয়ে করে দিয়েছি, ট্রেস করে দিয়েছি, স্প্রেড করে দিয়েছি। তো অ্যাকর্ডিংলি আমাদের কাছে খবর আসে বাইকটা চোর মধুপুর দিকে, কোনাবনের দিকে নিয়ে গেছে, বর্ডারের দিকে। অ্যাকর্ডিংলি আমাদের অফিসার মধুপুর থানার সহায়তায় আমরা বাইকটাকে রিকভারি করেছি বর্ডার থেকে, কোনাবন বর্ডার থেকে। এবং যে চুরি করেছিল, আমরা একজন বিশাল দাস, বাড়ি বিশালগড় মোড়াবাড়ি, ওকে আমরা গ্রেপ্তার করেছি। আমরা গ্রেপ্তার করে তাকে স্ট্রংলি ইন্টারোগেশন করেছি। আজকে তাকে কোর্টে পাঠাবো। Phasalo a sikokno hangko dorbar nogo tisakha East Agartala thanani police. Abai kheno patimungo tei sabo sabo kwrwngjak tong abono twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk police. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum chini khorang. Phasalo haino hai Agartala Badharghat rail station ni simi Cameroon ha kotorni Austin Ayok Ita mungwi khoroksa borokno arrest khlaikha Amtoli thanani police. Sasalo bono dorbar nogo tisakha police. Patimungno twiwi Amtoli thanani OC Paritosh Das sakha phasalo Agartala Badharghat rail station o Cameroon ha kotorni Austin Ayok Ita mungwi khoroksa borokno arrest khlaikha hwnwi. Abai kheno saimankha illegally khe Bangladesh border baswi India o haphaikha. Tei train malkhung bai khe kubun hasteo thangnani bagwi Agartala rail station o phaimani hwnwi. Bono kok songphwnangmani yagulo mungsa legal document phunugwi manliya Cameroon ha kotorni Austin Ayok Ita mungwi a borok. গতকালকে আমাদের কাছে একটা খবর আসে যে একজন বিদেশি নাগরিক, ক্যামেরুনের বিদেশি নাগরিক রেল স্টেশনের আশেপাশে ঘোরাঘুরি করছে। এই খবরের ভিত্তিতে এসআই রণব্রত ঘোষ সহ আমার থানা স্টাফ ওই জায়গাতে যায়। যাওয়ার পর ক্যামেরুনের নাগরিক যে অস্টিন ইকাকে আটক করে এবং জিজ্ঞাসাবাদে জানতে পারি যে তার বাড়ি ক্যামেরুন এলাকাতে, ক্যামেরুন দেশে, কান্ট্রিতে। কিন্তু সে কোনো মানে বৈধ কোনো কাগজপত্র ছাড়াই ইন্ডিয়াতে প্রবেশ করেছে। এবং আজকে তার বিরুদ্ধে একটা আমরা, গতকালকে তার বিরুদ্ধে আমরা একটা স্পেসিফিক মামলা নিয়েছি, যার নাম্বার হলো 26/2024, under section 60, clause 2, clause 1 and 143 clause 2 of BNS এবং 21/23 of Immigration and Foreigner Act অনুযায়ী আমরা একটা নির্দিষ্ট মামলা নিয়েছি। আজকে তাকে আমরা 5 দিনের পুলিশ রিমান্ড চেয়ে আদালতে প্রেরণ করব। মানে কি কারণে, কেন ত্রিপুরাতে আসছে, কি কি তদন্ত পাওয়া গেছে? এখনো আমাদের ইন্টারোগেশন চলছে, ইন্টারোগেশন চলছে। এখনো পর্যন্ত আমরা এটা কিছু বলিনি কি ব্যাপারে সে ত্রিপুরাতে এসেছে। এই বিষয়টা আমরা রিমান্ডে এনে জিজ্ঞাসাবাদের পরবর্তী সময় জানতে পারবো। কোথায় যাচ্ছিলেন সে? সে অ্যাকচুয়ালি আগরতলা রেল স্টেশনের উদ্দেশ্যে এখানে এসেছে, কোথায় যাবে সেও এই বিষয়টাও সে পরিষ্কার করে আমাদেরকে কিছু বলেনি। Yakti khakjak phaising hinkhe Foreigner Act o arrest khlainai OC-ni ayuk Itano salbani police remand sanwi dorbar nogori sakha, abo hai hinwi no sakha Amtwrwi thanani police. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. ADC chongbarino bwskango tonwi Nepaltila amchaini Durbasa Khola door to door campaign o ongkhorkha Demchara Kwchachorani BJP ni candidate Bipin Debbarma. Abo hai kheno Kukichara amchaio khlaijakha nokhla kuthum panda. তোমায় জানাই হাজার হাজার স্বাগতম। স্বাগতম, স্বাগতম। তোমায় জানাই হাজার হাজার স্বাগতম। স্বাগতম। Bwskangni ADC chongbarino rwgwi Demchara Kwchachorani candidate Bipin Debbarma door to door campaign ni simi chengwi nokhla kuthum panda khlaiwi tongkha. Abo hai kheno phasalo Nepaltila amchaini Durbasa Khola o door to door campaign o ongkhorkha Demchara Kwchachorani BJP ni candidate Bipin Debbarma. Aswk amchaini joto voters rok bai malai koklam sakha. Nepaltolani bisingo je Durbasora o, Durbasa Khola o, 5 nombor booth ni bisingo chwng kaisa jono somporko obhijan khlaikha. Aboni bisingo chwng kaisa khub nukjakha, borokni ang je je nogo thangkha, jonosadharon ebong aam public aswk khe khusi, borok ano nijini bwsa hai khe o elaka rok aswk khe ano ashirbad ador borokni hamjakmung mankha, ang oro belai kha tongthokha. Karon tangwi hinkhe election jitinani chini lokho ya. Borokni bwskango thangwi je kok sai mankha ebong borokni suk dukni je kok khnai mankha, ang belai proud feel khaio. Ang Narendra Modi ji tei Professor Doctor Manik Saha ji tei Rajib Bhattacharya ji no ang belai pai phlai hambai maru. Borokni ashirbadwi ang o elakani protita jonogon bai ang borokni seba khlainani sujog mankha ebong ang obossoi borokni je hamjakmung manmani, borokni je response borokni abo belai ang tini kha tongthokha. Norok nukha na oro kwbangma amchaio chini borok bai kubuni borok bai kwbangma no mix tongo o jagao. Aswk khe borokni hamjakmung, borokni borok bo aswk khe ano hamjakmung bai welcome khaikha. To aboni ekta isara no je phainai 12 tarikho BJP no vote riwi je 17 tarikho vote kwplai khainani o je naisingmung ba o wansukmung abo kubui kubui wngna thangwi tongo. Abo hai kheno Nepaltilani Kukichara amchaio khlaijakha nokhla kuthum panda. Aswk amchaini lukurok bai kok sakha Demchara Kwchachorani BJP ni candidate Bipin Debbarma. Phung kwchang jorao no chwng oro Demchara Kwchachorani je seat ni bisingo chini Nepaltila o, o Nepaltilani prottekta chini jara mane goroa soba chwng khlaikha. Goroa soba phano o parani je Nepaltilani prottekta chini leaders tei prominent byakti rok o jagani je borokni utsaho uddipona nukha, borok jotono khatung khaja kainai o phera mane BJP no bahai khe sorkar o tubui manai, borok just aswk khe nasinglaijak je thwi muktwi thangya BJP no sorkar achuk rang muchungjakmani o elakani borokni somosani kok bo khnakha ebong chwng sorkar o phaimani 6 mas ni bisingo no borokni elakani prottekta somosano chwng bahai khe somadhan khainai, abono teibo chwng kok salaikha ebong aboni pasapasi jotono BJP mukhi, bishesh khe Narendra Modi ji tei Manik Saha ji no jebhabe biswas khainai, jebhabe sara mane borok mwnwi chwng je sara manwi tongo, BJP ni proti aswk khe hamjakmani manwi tongo, obossoi chwng agami 12 tarikho kwbang vote riwinai, 17 tarikho chwng BJP sorkar no Khumulwng achurwinai. Aswk ADC chongbarini campaign o ongkhorwi kaham manmani mankha Demchara Kwchachorani BJP ni candidate Bipin Debbarma. Nepaltilani simi Amit ni kokthum, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora teibo haste hayung tei hakotorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই। প্রাণ লিচি ড্রিঙ্ক, প্রতি সিপে লিচি স্বাদে হয়ে যাবে ফ্রেশ। প্রাণ লিচি, প্রাণ লিচি, প্রাণ লিচি। Pran Lychee Drink. Refresh your feelings. Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. First lohijak koktwmani bisingtwi Kailashahar thanani police Lokisora Bridge amchaini Mithu Chaudhary mungwi khoroksa borokni nogo raid khlai manjakha 35 kotra brown sugar. Bari mungwi arrest khlaijakha Mithu Chaudhary ni bihik Mambi Chaudhary tei Latiapara amchaini Nirmal Malakar. Phiyaba patimung thaini kharjak nokni nokphang. Nok nukhungo kesikini wnglaimani patimungno twi Susanto Dewan mungwi khoroksa sikla sak sakno thwimani koktwma. Patimungni koktwma mankheno patimung khe thangwi sogwikha NCC thanani police. Bishalgarh bwkhaksa hospital ni gents toilet o khoroksa senior nukya siklani mang kwthwi klaijak manmani koktwma. Patimungni koktwma mankheno patimung thai thangwi sogwikha Bishalgarh thanani police tei Bishalgarh mondol achukphang Tapan Das no khobwi tei adongrok. Swkango khokjakmani bike no khobwi khoroksa sikokno arrest khlaikha East Agartala thanani police. First Lobona Hangko Dorbar no goti sakha East Agartala thanani police. First lo haino hai Agartala Badharghat rail station ni simi Cameroon ha kotorni Austin Ayok Ita mungwi khoroksa borokno arrest khlaikha Amtoli thanani police. First Lobona Dorbar no goti sakha police. ADC Chongbari no bwskango tonwi Nepal Tila amchaini Durbasa Khola door to door campaign o ongkhorkha Demchara Kochusarani BJP ni candidate Bipin Debbarma. Abo hai kheno Kukichara amchaio khlaijakha nokhla kuthum panda. Tabuk koktwma sukrubwi. Damchara Kochusara ADC constituency ni Nepal Tila amchaini lukurok kok silcham rwkha, borokni amchaio kwrwi mungsa kaham sepsap. Abo hai jwngjalo kwlaimani kok sakha amchaini lukurok. Abo hai kheno amchaini lukurok teibo sakha amchaini MDC bo borokni jwngjalno twiwi mungsa sakdharmung kwrwi hinwi. Phaidi hinkhe khwnawi nailaiano amchaini lukurok tamo hinwi sakha. 12 tarikh o wngo vote wngnani thangwi tongo, saidima? Sio. Acha, thanai 5 bosor to TTADC o Tipra Motha rok chalokjak. Ta o bo tei waisa ADC ni chongmari wngnani thangwi tongo. Nwng le taklai tamo uansuk, saborok phaikhe chajakno? Ang ba sabo phaikhe chano, je chwng rima bono hana. Sabo. Sabo. BJP no phaikhe hamya o. BJP no. Tangwi nwng BJP no khe chajak phaimani? Abo to chwngba rok jaga no ration rok bo free mai hwnkhe je ko doctor rok ni bo mata rok bo lok thir tong paio khe. Hwnkhe chamung nwngmung rok bo joto je chwng phaima rok bo maio khe. Ani chwrai rok bui maya tongmo bui rok bo riya phe khe. Acha. Abo hwnkhe bono no hamya o na. Acha, bungo ADC ni bwkhak twi, TTADC ni bwkhak twi le norok tam tam rok mankha thanaio? ADC ni ma tabuk le chwngno maha kho maya kho. Acha, nwng aro ja agio sabo basa? Aro de. Nwng Demsora Kochukchora nwng nale? Dhirendra no basa. Dhirendra. Borok phai rok na na. Nwng da nukha nwng bono waisa se? Nukya phano bono le. Nwng para waisa phano phaiya bo? Phaiya kho bole waisa pho. Tamo wansuk bo taisa taklai taisa haino hai bachajak nwng le tamo wansuk bono no. Borok ni borok pho se sao bono moha pho chwng ri pai ri re rok hin sanai rok pho se. Borok sao ko chwngno moha pho ko maya ari phano chwngno ADC mene nao hin se borok sapai tongmo rok khnao na ke ari pho abo asa chwngno khnao bini salaimo khnao na. Mane bo hwnkha khe bektigoto kunu naiya nongno hai da? Phai pho phaiya kho, nuk pho nukya kho chwngno bono le. আচ্ছা। কই গিয়া আইছেন আপনি? আমি তো মাছ ধরি আইছি। মাছ ধরে আইছে? ও। আচ্ছা, এবার তো TTAADC তো ইলেকশন 12 তারিখ, জানেন তো আপনি? ও, জানি। তে গত বছরে তো 5 বছরে তিপ্রা মথা ADC তে দেখলাম। হ্যাঁ। এবার এই ভোটের কারে চাই না আপনারা? ওই তো আমরা তো বিজেপি চাই। কেন বিজেপি রে আপনারা? বিজেপি ভালো। কি তারার কাজকর্ম কিরকম দেখছেন আপনি? উন্নয়ন তো আমি দেখতে আছি, উন্নয়ন তো ভালো উন্নয়ন করতে আছে বিজেপি। আচ্ছা, তিপ্রা মথার কাজ কেমন? না, তিপ্রা মথার কাজ ভালো না। আচ্ছা। আমি জানি তাই। আচ্ছা, আপনার বাড়ি কোন জায়গা? ওই তো এখানে ভূমি, ওই তানের ওই সুজিতার ঘরের লগে। Longtrai Valley ni simi Kiron ni kokthum chini khorang. Chasalo Udaipur Jamchuri Gram Panchayat Vaishnav Bichar amchaini Abul Kasim mungwi khoroksa borokni tongthai nogo achomsa hor chwlai bachama bai khamwi thapla chakha khungni tongthai nok. Paithago amchaini lukurok tei fire service ni adongrokni chubachu bai yaphao phaikha hor chwlai. Asalni patimungno twi koktwmani bisingtwi sai mankha Udaipur Jamjuri Vaishnav Bichar amchaini Abul Kasim ni tongthai nok short circuit wngwi achomsa hor chwlai bachama bai khamwi thapla chakha khungnwi tongthai nok tei khungsa koi nok. Patimungo nangmani joto documents no khamwi thapla chakha. Aswk hor khamani koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Udaipur Fire Service ni adongrok. Hor chwlai bachama bai deramungo kwlaikha 10 lakh rangmari. Abo hai kheno bwslani board exam ni admit tei nangkukmani document khamwi thangkha. আমি বাড়িত নাই, আমি জমিনে কাজ করি, আমি তো কৃষি কাজ করি, বাইত নাই না, আমার পরিবারে কেউ বাইত নাই। ও বেড়াইতে গেছে গা, তারা আজকে আইতে আছে। আচ্ছা। আইতে আছে, হঠাৎ আমি ওষুধ দিছি, ওষুধ দিয়া ওষুধের মেশিনটা রাখছি, এদিকে রাখছি, চাইরে আমরা ওই, আমরা বাইতে মনে করেন আধা কিলোমিটার, আধা কিলোমিটার হইতো না, আরো কম এই জায়গা। আমি, আমার একজন মেজু আছে, ওই এই ক্ষেত্রে গেছি, ক্ষেতের থেকে এরপরে এগুলো গেছি, চই গাছ কাটতাম হয়েছি, আর ওই রোদ বেশি ঠান্ডা। আমি যে মেজুর লগে বই মাত্র কথা কইতাম, আমার চেয়ারম্যান। এমনি আমার ছোট ভাই যায়, কয়, "ভাই রে, তোর ঘরে আগুন, গ্যাংটা বালাইতাম, গ্যাংটা বালাইতাম।" গ্যাং বালাইতে গেছে, আইয়া দিয়ে আমার ঘরটি একবারে শেষ, আমার ঘর ভর্তি। কয়টা ঘর আছিল আপনার? আমার এখানে তিনটা ঘর আছিল। আমার কিছু টাকা পয়সা ছিল আর স্বর্ণ লঙ্কা আর নিজের যে ডকুমেন্ট, কাগজপত্র, কোনো কিছু বার করতেছি না, আমার সব শেষ। কিভাবে লাগছে শুনছেন কিছু বা দেখছেন? ওই কারেন্টে, কারেন্টে আগুন, ওগুলো আর গ্যাংটা যেন আছিল এই জায়গাটা দিয়ে ওই প্রথম লাগছে আগুনটা। দেখি, আপনার ঘরেই আছিল আমার গ্যাংটা? ঘরে আছিল মেইন সুইচটা। আর আমার ঘরটার দিকে লাগে, এর মধ্যে ওই, এই কোনার দিকে ওই লাগছে আগুনটা। ক্ষয়ক্ষতি কেমন হইব? কত লাখ টাকা? ক্ষয়ক্ষতি 8-10 লাখ টাকা হইব। আর ক্যাশ আছিল না, ক্যাশ শুধু আছিল 10-15 হাজার টাকা। এও আছে সোয়ালে একজনরে 5 হাজার টাকা দিনা বলে কালকে রাত্রে বলছি। আর ক্যাশ বেশি আছিল না আমার কাছে। কি নাম আপনার? আমার নাম আবুল কাসেম। ফায়ার সার্ভিস কি তান ফায়ার সার্ভিসের খবর করছি, তারা আইছে, আইতে আইতে আমার ঘর শেষ। Aswkni patimungno twi Udaipur Fire Service ni khoroksa adong saka Jamjuri Vaishnav Bichar amchaini lama chikonni bagwi fire engine ni malkhung patimung thaio thangwi sogwi manliya hwnwi. আমরা উদয়পুর ফায়ার স্টেশন থেকে খবর পাইয়া আইছি যে পালাটানা গ্যাস গোডাউনের কাছে আগুন লেগেছে। এই খবর পাইয়া আমরা যত সম্ভব তাড়াতাড়ি এসেছিলাম। আসার পরে দেখি যে আমাদের রাস্তাঘাটে মেন প্রবলেম, মানে প্রবলেম আর কি সবচেয়ে বেশি। মানে রাস্তাঘাটে আমরা বড় গাড়ি ঢুকতে খুব কষ্ট হচ্ছে, অনেকে তার মার ছিঁড়ে গেছে, আবার কারেন্টের খুঁটি আছে, এই কারণে আমরা একটু করে ঢুকতে মানে অসুবিধা হয়েছে এবং আর পরে আয়া পড়তাম পারছি না গাড়িটা লইয়া। দূরের থেকে আমরা আগুন নিবানো হয়েছে। দূরের থেকে আমরা পাঁচটা, ছয়টা, সাতটা রুলি খুলে আগুন নিবানো হয়েছে, কারণ রাস্তার কারণে সবচেয়ে বেশি ক্ষতি হয়েছে। বাড়ির মালিকের নাম কি? বাড়িটার মালিকের নাম হচ্ছে আবুল হোসেন। হ্যাঁ। আবুল হোসেন। আবুল হোসেন। আবুল হোসেন, আবুল কাসেম। আবুল কাসেম, আবুল কাসেম। স্যার, কেমন ক্ষয়ক্ষতি হয়েছে? আবুল কাসেম। প্রায় 25 লক্ষ টাকা। তিনটা ঘর। তিনটা ঘর? তিনটা ঘর পুরা গেছে, আর হচ্ছে 25। এটা কি বসত ঘর ছিল নাকি? হ্যাঁ, বসত ঘর ওই। এটা কোন জায়গা, স্যার? এই বৈষ্ণবী চর। কিভাবে লাগছে আগুনটা? কিছু জানা গেছে? আমরা সঠিক কইতে পারতাম না। কারণ স্পটে আমরা আছিলাম না যখন আগুন লাগে। Yakta khaksa phaising hinkhe patimungni koktwma mankheno patimung thai thangwi sogwikha Kakrabon thanani police. Aswkni patimungno twi amchai nukjakha phla kha phla. Udaipurni simi Rajibni kokthum, Chini Khorang. ADC Chongbarino bwskango tonwi 17 Pekwa Jila Janmenjoy Nagar Tipra Mothani candidate Gita Debbarma West Jorobasai amchaio door to door campaign khlaikha. Bini logio manjakha MLA Manav Debbarmano khobwi bodolni tei kubun adongrok. A salo amchaini lukurok bai thangwi kok sakha 17 Pekwa Jila Janmenjoy Nagarni candidate Gita Debbarma. Manjakha MLA Manav Debbarma, kwcham montri Mebar Kumar Jamatia, TWF West District ni tangphang Naisamari Debbarmano khobwi tei kubun adong tei adongjwk song. Tini chwng West Jarul Basai, o jaga hapmani, o bisio hapmani. Chwng ayang Monchoron Para wngwi tabuk o jaga Harirai Para, exactly chwng tabuk je jaga bachai tongo, obo khe Harirai Para. Chwng 5 nong ward. Hwnkhe chwng o jaga naimani Tipra Mothani belai kheno stronghold tongo. Ang khnakha chini ani je protidwondwi wngwi bachanai BJP ni wngwi chini Maji Debbarma. Muji Debbarma bo exactly ang sai to kusu ano bairingo. Ani sinijakno. Hwnkhe chini o Poddo Nogor jako? Podomura bazaro bo chwngno tini kebengna naikha. Ani to tini schedule tongo, door to door program khainai morning 8 AM to dipor jora, tabuk already dipor wngwi tongkha. Hwnkhe ani program no bo tini kasuna naikha. Hwnkhe ani intention to bo bai aro chwng kok salai tongnai ni, kok banglai tongnai na aboya. Bono ang side khe sai thana, chini chwng khai thanai. Gonotontro country o ba gonotontro desh o jekunu borok jekunu jaga thangwi contest khlai mano, bachai mano. Hwnkhe bini complaint khe hai o jaga ani achaimani jaga o norok ma phai. Abo kunu ekta kok wngkha hai da. Bini achaimani jaga hwnwi chwng phaimaya, abo to kunu ekta kok wngwi maya. Hwnkhe finally chwng to bono avoid khai thang, bo to chwngno walaina logi thangkha no. Chwng bono avoid khlai thangkha. Ulo hwnkhe chini Dupsorani, chini warriors rok chwngno follow khainani, chwng bai baksa door to door attend khlainani hwnwi phaimani jorao borokno lama kasukha, scooty swbaikha, tin jona hospitalize wngkha, khoroksani yak yasi baikha, joyeno, hwnkhe abo tabuk borok hospital o thanglaijak, sarigo borok bai malainai. Hwnkhe ani kok khe obo se, o unfair scene bo tini create khlaikha, ang totally condemn khlaio abono. Abo hai scene create khlaimani belai kheno chaya. Kwbai tongnaino, chwng jeta aboni swkang election thangkha, thanai bosoro bo 2021 o je election, 2023 o je Bidhan Sabha election, o tulonai chwng teibo kwbangma vote manai chwng oro habwi sai mankha. Chwng 2021 o je election campaign khaiphuru, 2023 je campaign khaima bai tabukni teibo kaham hwnwi sai mano. Je sai mankha je jera opposition kaisa kusu vote kalaimani, abo sunu kalai glak. Aboni je vote chini prarthi chini borom gwnang je Gita Debbarma, chini Maharaj party no rwnai hinwi chwng para haphuru sai mankha. Chwng tini West Jarul Basai o nogo nogo hapkha. Plus tei kaisa chwng nogo nogo habwi khwnai kwbangma parani borok. Jemon tini oro Krishna Chandra para. O jaga bo borok jotono kuthumui se oro tong tongphaio. Prarthi manna bagwi Maharaj tamo message rw, Maharaj tamo kok sa, o Maharaj ni hamjakgwi oro kuthumui tonglai. Abo sara kaham tai tamo tong. Khe protek West Jarul Basai simi ya, protek bisio no chini omo hai khe vote chini margin barinai. Omo hai khe ekta laibuma swnamnai, Pekojora Janmenjoy Nagar ekta laibuma wngnai, aswk vote bai kwplai wngkha, jate opposition o kunu somoyo vote omo hai khe maya kho ekdom kom margin, omo hai kheno chwng vote manwi kwplai wngnai hinwi chwng khao chwngo. Khowai ni simi Biplob ni kokthum, Chini Khorang. Phaisalo Tipra Mothani luaji jakma bai Khamarbari JB School thungnokhlao khlaijakha kaisa luku kuthum panda. Pandao manjakha 11 Maharanipur Tipra Mothani candidate Utpal Debbarma, MLA Pathanlal Jamatia no khobwi tei kubun adongrok. Asalni pandao kok sanani thangwi 11 Maharanipur constituency ni Tipra Motha bodolni batainai Utpal Debbarma Tipra Mothani samung humungno twiwi talbital koklam saka. Chini problem development ni problem ya. Chini je jwngjal tongmani abo santi sompriti ni problem ya. Chini hao agini simino togotok chagotok kwchang khe chwng tongwi phailaijak. Aboni bagwi to chwng buini dophani borok rokno oro thai riwi chwng mo hai situation khlai tong liya tei diba. And development to wng sinai no hai se abo just Motha phano phai. Phiya ba chini soi problem le political problem si. Chini soi problem le land right ba chini borok rokno politically safeguard khai ri klangnani si. And a choba chini hao Tipra Motha simino khaio, ha bubagra simino khaio, tei chwng khai tongo. Aboni bagwino Tipra Mothano chwng jesa khe kwplai khainani nango. Oja sabo phai, sabo phaiya, abo aswk kok kotor ya. Teliamurani simi Hermani kokthum, Chini Khorang. Phaisalo 49 Samono Soilengta constituency ni Joychandra kamio khlaijakha kaisa nokhla kuthum panda. A pandani bisingtwino dal bidal bodol yakarwi six family ni 22 voters romkha BJP bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha pandao mansuknai narwbairok. Joychandra Rojapara, o Joychandra Rojapara o Tipra Motha Party yakarwi soi poribar ni sorbomot 22 jon voter chini Bharatiya Janata Party ni potaka romwi. Aswkni pandao narai okra wngwi manjakha MLA Shambhulal Chakma, Paritosh Debbarmano khobwi kubun adongrok. Aboni yagulo 49 Samono Soilengta constituency ni Joychandra kamio dalbidal bodol yakarwi six family ni 22 voters romkha BJP bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha pandao mansuknai narwbairok. Tini o jaga o 49 Samunu mondol ni bwkhaktwi, chini o jaga 5 nong Samunu TTADC constituency ni Joychandra Para na, Joychandra Para o tini o jaga o soi poribar ni Tipra Mothano yakarwi tini Bharatiya Janata Party ni bana o borok yapri sepaikha. Borok a yapri semani karon hwnkha khe abo kebo prochar khaiwi Bharatiya Janata Party prochar simi khaikha, aboni bagwi borok join khaipaimani ya. Borok o para ni area ni o kami ni bebak borok rokni hamkraino nukha, mokol baithang nukmani pore o chwng kogono tongo, lama hwnkhe langma, chini oro je tabuk bortoman MLA tongnai Bharatiya Janata Party ni chini Shambhulal Chakma, bini naikolmung bai tei Bharatiya Janata Party ni sorkar ni chaitokmung bai khai tini o jaga o bising basang tongmani jaga o bo agi CPM ni amol, Congress ni amol, nini Motha ni amol bebak thangbaikha, nini kwbangma ancholik party dol rok jati dopha ni kok simi sawi thangkha, kintu o area ni lama, twi, current ni mungsa bebosta khlailiya. Mono Soilengtani simi Tinani kokthum, Chini Khorang. Phasal horo Ambassa Bazar amchaio khungchini phalnogo sikok hamani koktwma patimungni yagulo Ambassa thanani police khoroknwi khorokthamno arrest khlaikha. Phiyaba patimungni koktwma tisanani thangwi khoroksa koktwma thumnaibo damrokmung rwjakmani koktwma. Patimungno twiwi srapsani bagwi Ambassa hatio nukjakha phla kaphla. Abai kheno khoroksa koktwma thumnaibo damrokmung rwjakmani koktwma kasakha. কলার ধরছস ক? কলার কে লেগা ধরছস? হ্যাঁ, কলার কর। সাংবাদিকের কলার ধরছস কে লেগা? হ্যাঁ, সাংবাদিকের কলার ধরছস কে লেগা? তার সব, এই, সিঙ্গুদা? কই তো? থানার ভিতরে? কলার ধরছে? সবার সামনে করছে, সিসি ক্যামেরা আছে না? নাম কিতা তোমার? ভাই, তোমার নাম কিতা? তোমার নাম কিতা কও? তোমার নাম কি? তোমার নাম নাই তো? হ্যাঁ? হ্যাঁ? সাংবাদিকের উপরে হাত তুলছো তো না? হাত তুলছো তো, হাত তুলছো তো, হাত তুলছো তো তুমি? হাত তুলছো না তো? হাত তুলছো না তো? সিসি ক্যামেরা সব আছে, হ্যাঁ? সিসি ক্যামেরা সব, সিসি ক্যামেরা সব দেখা যাবো। Ambasani simi Manisni kokthum, Chini Khorang. Tinini koktwma aswk jora twino, teibo haste hayung tei hakotorni koktwma saimana bagwi chaywi naitongdi Chini Khorang. স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লংতরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লংতরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, গাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লংতরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো লংতরাই। লংতরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লংতরাই, লংতরাই, লংতরাই।